นมัสการตนัตติยสะខ្ញុំព្រះអង្គសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះពីជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃតហើយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ផងដែរបងជាបន្តទៅធម្មភាពនឹងបានឱកាសលើកតេតតងនៅក្នុង ជាដកនៅក្នុងសេចក្តីនៃព្រះជាដកនេះគឺការដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តជេតពនណាព្រះអង្គទ្រង់ប្រពៃភិក្ខុដែលអបសុកបងអបសុកទៀតណាតេតងរឿងភិក្ខុច្រើនបងច្រើនរឿងណា ແລະទៅត្រាស់ពុទ្ធទេសនានេះថាអភិជ្ជមានេវេរិស្មឹងដូច្នេះណាដូច្នេះជាដើមបានលើថាកាលដែលព្រះបរមសាស្តាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរភិក្ខុដែលមកកាន់ធម្មសភានោះហ្នឹងហើយត្រាស់សួរធម្មនាលភិក្ខុ บานดื้อทาเนี่ยนั่งอบศกปิดแม่นหรือภิกขุนั่งก็กราบตูลพระธรรมเนียมบุพเพบอกเป็นปอนดจำรานปิดแม่นนั่งไงเรื่องไอ้แต่เรื่องอบศกนั่งภิกขุนั่งอบศกปลัวแต่สลายโกนเกยบ่นั่งไงสลายโกนเกยเคยโกนเนี่ยสรกนั่ง โกนกมอบเนี่ยสรกนั่งเต๋อก็การกาอบศกนั่งไงละเอ๋ละออกจีโวนั่งก็ดาวนะตันดอบจีโวเต๋อก็ดาวอ่ะก็ลมหมอสกีบจังเต๋ออบศกก็นะนะแต่อบศกจีโวลมหมอสกีบนั่งไงก็ดาวไอ้จังเต๋อเสียตันดอบเต๋อคือทาเบียมันสรัวแล้วนะนั่งไงมันสรัว อันนั้นเกิดการอบศกนั่งกึ่งจังปะให้บานเปรตสมาสัมปุตปะองก็ตรงตราถามเนียลปิโคธรรมดาสตรีเตียงนี้สมใบสัตว์แต่บริสุทธิ์เมียนเดือกนองกาลมนก็ทวีอ้อยสาวมองโดยเฉลี่ยนั่งไงสัตว์แต่บริสุทธิ์ เปียถ้าบริสุทธิ์ขนมตีนี่คือเมียนในถ้าสเพียบจัดได้สงบหรืองอบเตาสิกได้สลายเนี่ยนะนั่งไงจัดนั่งเวสงบหรืองอบมันโจลจัดสลายมันเตรียอขนมทั่วเจียระบอมมันนุ่งทั่วเจียกู้ไอระบอมมันนุ่งเฮสเพียบจัดนั่งคือถ้าสงบปะก่อนสเพียบจัดได้สงบหนึ่งให้บาน ในขนมปะทัวโลกทายเจสัตดาบอริสต์เพราะการมาเรียกเกี่ยนั่งเวสงบมันเม่นออกการมาเรียกเกี่ยแต่ปนกรณ์ไปนั่งเวสงบอย่างนั้นนะก็สงบจังเต้เติบชั่วทายเจสัตดาบอริสต์นะสัตดาบอริสต์ปนเต้ดอยอำนาจในเมียตุกรีมดอยอำนาจในสตรีนั่งก็ทั่วไอ้สาวมองโดยคณี ดอยอำนาจสตรีอาสเพียบเช็ดนุ้งเวกาดการมาเรียกเกี่ยวแล้วไอ้สาวมองเช็ดอ่ะนั่งไงสาวมองเช็ดหายเต๋อก็ตรงนอมนะสิกใดในปะโทเตียงสรงนะขนมอัตยตะกาแล้วหมอกสมดายโดยต่อตอนนี้ท่านได้ทัดสัตว์บริสุทธิ์ขนมกาลมนหายเต๋อจีบกวนได้สาวมองนั่งยังไม่เต๋อขนมกาลมนเนาะ บ้านเปรียสมาสัมพุทธองค์ก็ตรงตราสมัยนั้นขนมอัตยตะการเปรียบาทปรมตัวซอยเรศสมบัติขนมนกโกเปรียนใส่นั่งไงให้ตรงมันเมียนเปรียอรหะนั่งไงเปรียริจีสไรสนอมมากโนะปั้นเมื่อโรตาริจิบดตามาอ่องนั่งมันจองบานผ่องนั่งไงสไรสนอมจราอันปั้นเปรียจีตามาอ่องไอ้ยังไงนะ นั่นไงตอนจังใส่สนอมต้องอ้อนั่นคืออดอดเมียนโกนอดเมียนบดปะอดเมียนบด
ព្រះព្រះជាទើបត្រាស់នឹងស្រីស្នំរបស់ព្រះអង្គថានាងទាំងឡាយចូលធ្វើសេចក្តីប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យបានបុត្រចុះណាធ្វើពិធីបួងសួងអីមិនក៏ធ្វើទៅដើម្បីឲ្យបានបុត្រអីចឹងណាស្រីស្នំទាំងនោះក៏នាំគ្នាប្រាថ្នាបុត្រកាលដែលវេលាកន្លងទៅយូរដោយអាការៈយ៉ាងនេះទៅក៏ព្រះពោធិសត្វណាព្រះបរមពោធិសត្វ បានចុតិពីព្រំបើពីព្រំមកលោកមកណាចុតិពីព្រំមានន័យថាយើងនិយាយសាមញ្ញថាស្លាប់ណាស្លាប់ពីព្រំមកលោកពីកំណើតព្រំនឹងមកហើយសភាពនៃព្រំពពួកសត្វដែលកើតក្នុងព្រំមកលោកជាសត្វដែលអត់មានរាគៈទេបងស្ងប់រាគៈហ្នឹងហើយដូច្នេះព្រះបរមពោធិសត្វនឹងគឺ ចុតិពីកន្លែងនឹងមកពីព្រំមកលោកនឹងមកដែលជាទីឋានស្ងប់ប្រងប់ដោយរាគៈណាហ្នឹងហើយចុតិមកហើយកើតនៅក្នុងផ្ទៃនៃព្រះអគ្គមហេសីនៃបរិជាប្របាទពេរានសីហ្នឹងអញ្ចឹងណាបងហើយព្រះពោធិសត្វនោះលុះគ្រប់ខែទៅក៏ប្រសូតណាប្រសូតចាក់ផ្ទៃនៃព្រះមេត្តាហើយទៅក៏ ព្រះមេត្តាឲ្យស្រោចស្រពណានឹងឲ្យស្រោចស្រពព្រះកាយរបស់ព្រះជាកុមារហើយទៅក៏បានប្រទានទៅឲ្យមេដោះណាឲ្យស្ត្រីដែលជាមេដោះនឹងដើម្បីឲ្យសោយទឹកដោះនឹងឲ្យសោយទឹកដោះ ព្រះបរមពោធិសត្វព្រះរាជកុមារណាព្រះបរមពោធិសត្វរាជកុមារនឹង ត្រូវមេដោះទាំងឡាយនឹងឲ្យសោយទឹកដោះក៏ទ្រង់ព្រះកន្សែងបើមេដោះចាប់បីចាប់ពោអីអត់បានណាបើចាប់បីចាប់ពោគ្រាន់តែធំក្លិនស្ត្រីប៉ុណ្ណឹងគឺយំបើយំបំរះនលាព្រះជាកុមារហ្នឹងណាហ្នឹងហើយធំក្លិនស្ត្រីអត់បានបើហ្នឹងហើយព្រះជាកុមារហ្នឹងលំដាប់នោះព្រះមេដា ព្រះបិតាទៅក៏ទ្រង់ប្រទានព្រះពោធិសត្វទៅមេដោះដតីហ្នឹងហើយគិតថាមេដោះម្នាក់ហ្នឹងអត់ក្រែងលោកអត់តាមអីចឹងណាហ្នឹងហើយបានប្រគល់ទៅមេស្ត្រីមេដោះដតីក៏ដូចគ្នាបងយំដូចគ្នាបំរះនលនាលហ្នឹងអត់ឲ្យពោអត់ឲ្យចាប់ណាបងហ្នឹងហើយអាហ្នឹងសភាពសត្វ ដែលជត់តិមកពីព្រំមកលោកហ្នឹងគឺថាមានសភាពស្ងប់ប្រងប់ដោយគេលេះហ្នឹងដល់អញ្ចឹងគឺថាស្ត្រីប៉ះគឺយំបើយំហើយដល់តែឲ្យតែស្រីស្នំដតីក៏នៅតែអញ្ចឹងបើនៅតែអញ្ចឹងហ្នឹងហើយបំរះនលនាលអញ្ចឹងណាកាលនៅក្នុងដៃមាតុក្រៀមប្រពោធិសត្វហ្នឹងគឺថាមិនព្រមនៅស្ងៀមទេបើឲ្យតែមនុស្សស្រីណាមនុស្សស្រីដែលបីពោអីហ្នឹងគឺថានៅអត់ស្ងៀមបំរះនលនាលអញ្ចឹងណា ព្រះរាជាក៏ទ្រង់ប្រទានព្រះពោធិសត្វឲ្យទៅបរោះណាតើឲ្យបរោះវិញឲ្យទៅបរោះប៉ុណ្ណោះគឺថាបើបរោះតែជាបាទ្យណាបាទ្យមូលកៈណាជាអ្នកបម្រើព្រះរាជាហ្នឹងគ្រាន់តែបាទ្យមូលកៈហ្នឹងទទួលយកប៉ុណ្ណោះព្រះពោធិសត្វក៏នៅស្ងៀមបើដល់តែបរោះ 3 ពោទៅគឺថាស្ងៀមអត់មានកំរើកមានបំរះនលនាលអីទេចាប់តាំងពីនោះមកគឺថាបរោះប៉ុណ្ណោះណាបរោះប៉ុណ្ណោះដែលនាំព្រះរាជកុមារនឹងត្រាច់ទៅលេងកំសាន្តមើលថែចិញ្ចឹមអីគឺបានតែបរោះទេបើអត់ស្ត្រីចូលទៅជិតអត់បានទេហ្នឹងហើយហើយចង់សោយទឹកដោះអីហ្នឹងគឺថា ទឹកដោះទៅលើរឺចាញ់មកបើរឺចាញ់មកពីដោះម្ដាយអីចឹងទៅពីដោះមេដោះអីចឹងទៅគឺបានសោយបើថាឲ្យទៅសោយផ្ទាល់ផ្ទាល់គឺអត់ទេបើអត់សោយទេឬក៏មានវិធីណាឲ្យមេដោះហ្នឹងនៅម្ខាងវៀងណូនអីចឹងទៅក៏ចោះវៀងណូនហ្នឹងបញ្ចេញតែដោះអីចំដោះអីចេញទៅណាបន្តិចទៅដើម្បីឲ្យព្រះជាកុមារហ្នឹងបោអត់ អត់ឲ្យធំក្លិនឃើញរូបណាបងហ្នឹងហើយតែធំក្លិនឃើញរូបអីគឺយំបងយំបំរះនលដូចអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយមានតែវិធីសាស្ត្រដែលរឺយកមកហើយទៅក៏ឲ្យសោយទៅបងឲ្យសោយយ៉ាងធ្វើរបៀបអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយឲ្យសោយទៅឬក៏ដាក់
trong mọt ấy đòi nâu mà khang viên nôn mà nè ấy chẳng á ná nâng ấy bố hát nút tớ bệ bồ đi sát trong bệ niêm thá ạ à, nật thệ cần thệ cổ mà nâng ấy ạ à, nật thệ cần thệ cổ mà miền đây thà nè đại thông khăn mà nụ sầy mình bàn nâng ấy thông khăn nụ sầy mình bàn bệ đi cổ mà nâng chẳng tớ tớ đại chung mùa thà ạ à, nật thệ cần thệ cổ mà nâng cái đại bồ đề chư cụ mà năng ai ruột lên bàn nâng ấy chấm ran vậy máu nâng trẻ ruột lên ấy bàn này chẳng á na bộc quần nam muối còn mình ai bằng hai miệt từ kềm bỏ ớt ao miên sợi tray ấy chôn từ chết đây nâng ấy sợi tray chôn từ chết ớt bàn hóa bỏ nâng ấy nâu từ mình ấy chấm muối từ bỏ rọ nâng ấy nâu từ chấm muối bỏ rọ thì sợi tray ớt ai chôn từ chết bàn này này ban tròn còi máu bơi chia oi cái thư rìa chia đầm nặng này rìa chia đầm nặng thoải bơi chia cột mà nắng đó tục nông tì viền bỏ tì bỏ thập tì cuồng đó nó tục nông tì viền hai tới có oi sang chia nia kia này chia nia kia nó cứ chia cần lấy à kia xâm rập ọp rung chùm ra ơn cam mà than chẳng nó bỏ này bị pru sạch để chuột tệ tờ căn cát tơ nó không prom mà lột nó cứ chỉ sát tài ngọc rồi ngọc đòi rìa kia bảo mình miền rìa kia tới bị pro chia sai để cá trên bị cá ọp rum cam mà than máu ban tờ cá chỉ prom nằng đòi chẳng cứ tha oi kê phư co sang sân tha kia mũi sầm rập ọp rum chầm ran cam mà than chẳng á bị chỉ cột mà nằng mũi đòi lại tới ti cần lại sầm rập ông tôm mũi đòi lại chẳng tới nông ca đại bồ đề chư cụ ma nó miền bị chuẩn đập bổ mùi bệ hồ sá bệ hệ thế chế trung bệ đầm rẻ và trung bệ đầm rẻ tha ánh mình miền bọt đất tây thì miền tầm mùi nắng sau đây sau năm đất tây mà cả nô và nó miền tầm mùi nắng và hay chấm này bệ đề chư cụ ma nó mình prathna nông ca nó cột cột tiệt tiệt ắt chia sai ngọc ngọc chặt tiệt tiệt đấy chẳng á mình bỏ đi phô cam ấy chẳng tới sầm bay đi sầm bắt có mình prát thana, mình đã prát thana đi xong bắt ấy ấy thế nè, chỗ chất xong ngọp rồi ngọp nâu chân á ná nè, đoàn chân bởi chìa nâng có kết thả anh bàn bọt lùm bạ mê nó nè, miền ấy thả bọt tầm mùi nâng cứ thả lùm bạ nông ca rột bàn ấy chân á ná nè, mình miền bọt đọt tầy ấy tiệt kìa nốt cứ thả miền xây rột băm vây khá mê mà nè bò rìa chứ cổ mà rầy nè cổ mà rầy vây khá mê anh sẽ rầy lọc bằm bò rộp bằm nóng cú bụt cái á bò bụt cái á chứ liệt nông ca ruộm nông ca chi riêng ca bò cùm ách bò lôm luôn lôm bò rò ôi nâu nông ôm nay dạ bò khuôn ban á bò ô cha ná nè chôl tàu quân bà rì chì hai tớ có krap tù l xua thà tê vẹ cân nụ chân tê sệ bò bật bà tê vẹ tớ bò ông bề đầm rẻ ông pi rương ở vây nè ngay rì chỉ cột mà men rì chỉ cột mà thế cứ thà cột mà đây để chạy rom chuyền đó nè nè ngay chỗ tàu quay bề chìa bờ hải tới có cạp tu bề chìa xua nòm thà bờ ông nâng men bề đầm rẻ pi rương ở vây bề chìa có prap hai nè pi bề chỉ cột mà để mình prathna xoay rìa xâm bát mình prát thana cực cực tế ấy chẳng á ná xoay rộp băm nóng có krap tù thà hò tổ tế vệ hàng tăng bạ lô phê thua ca mẹ rạ sang chiên nia bê xa mê bò bệt bệt tế vệ rương nó lơ tục sân chó nà, nhóm mà chá nâng luông lôn bởi chì cổ má nà ôi xoay ca mở rùa tăng chật chẳng á ná tăng chật thà bởi chì cổ má nâng nâng lúc nông ẩm nai cho đọc luôn này tăng chất bà đạch nhai cho mùi bà rì chìa chẳng á ná nâng ấy hãy tới có bà rì chìa tra tha sạch chê mê bọt tăng ạ à, nật thệ cân thệ cổ mà răng bạ lô phê tông sạc kê sạch sẽ sau rì chìa phá vi sạch tệ thoang ạ kia mà hê sệ bà sân bà niêng ạ à, luồng lốm ạ à, nật thệ cân thệ cổ mà này chú mua hết đấy anh đệ thệ cần thệ cổ mà nó chú mua rồi bỏ bởi chỉ cổ mà nằng bỏ thập bờ niêng ai lôm lôm anh đệ thệ cần thệ cổ mà bật rồi bỏ dường bàn á
ព្រះរាជកុមារនោះនឹងជាព្រះរាជាឯនាងនឹងជាអគ្គមហេសីណាព្រះរាជាបដញ្ញាថាបើនាងលួងលោមព្រះរាជកុមារនឹងឲ្យចូលចិត្តនាងបានណាអញ្ចឹងគឺថាព្រះរាជកុមារបានសោយរាជនាងនឹងបានជាអគ្គមហេសីណាព្រះរាជាថាមានព្រះរាជអង្ការអញ្ចឹងស្រីរបស់នោះក៏ទូលថាការលួងលោមឲ្យជាភារៈរបស់ខ្ញុំម្ចាស់ចុះមានន័យថាទុកឲ្យខ្ញុំម្ចាស់ អ្នកលួងលោមចុះហ្នឹងហើយសូមទ្រង់កុំគិតអ្វីឡើយណាព្រះអង្គបាច់មានបតីគិតច្រើនអីទេអញ្ចឹងណាទុកភារៈឲ្យខ្ញុំម្ចាស់ចុះហើយទៅក៏ចូលទៅរកអ្នករក្សាព្រះរាជកុមារពួកបរោះបរោះហ្នឹងណាចូលទៅរកហើយទៅក៏ពោលថាក្នុងពេលទៀបភ្លឺខ្ញុំនឹងមកឈោចិត្តក្រឡាបន្ទុំរបស់ព្រះរាជាណាឈោពីខាងក្រៅបងឈោពីខាងក្រៅ ខាងក្រៅកលែងរាជានិវេសកលែងព្រះរាជកុមារនឹងផ្ទុំណាហ្នឹងហើយឈោឈោហើយទៅជិតជិតអីគេជិតឈានាគារឋានណាឈានាគារហ្នឹងគឺមានន័យថាកលែងដែលព្រះរាជកុមារហ្នឹងអប់រំកម្មដ្ឋានអីអញ្ចឹងណាហើយទៅក៏ស្រែកច្រៀងបងស្រែកច្រៀងស្រែកច្រៀងណាបើព្រះរាជកុមារទ្រង់ក្រោធអ្នកទាំងឡាយ ក៏បីប្រាប់ខ្ញុំអានឹងពោលជាមួយនឹងអ្នកដែលជាបរោះបរោះអ្នកមើលថែព្រះរាជកុមារនោះណាថាបើនាងនឹងទៅឈោជិតកលែងព្រះកលាបន្ទុំខាងក្រៅនឹងហើយស្រែកច្រៀងទៅបើព្រះរាជកុមារនឹងខឹងក្រោតអ្នកទាំងឡាយចាំយករឿងនោះប្រាប់ខ្ញុំប៉ន្តែបើព្រះរាជាមិនខឹងក្រោតទេពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់ព្រះសណ្ដាប់ហើយមិនខឹងទេ ពួកអ្នកក៏ចូលប្រាប់ដល់យើងផងអញ្ចឹងណាដល់យើងផងដល់ខ្ញុំផងដល់អញ្ចឹងអ្នកដែលមើលថែព្រះរាជកុមារនឹងពួកបរោះបរោះហ្នឹងក៏ទទួលពាក្យរបស់កុមារីរបាំអ្នករបាំនឹងហើយទៅក៏ណាធ្វើតាមនឹងអញ្ចឹងទៅចំណែកស្រីរបាំនោះពេលដែលជិតភ្លឺក៏បានទៅឈោជិតកន្លែងព្រះកលាបន្ទុំរបស់ព្រះរាជកុមារនោះហើយទៅក៏ច្រៀងបើ ពូកែបងពូកែកុមារីនឹងគឺថាសំឡេងពីរោះបងពីរោះហ្នឹងហើយហើយដេញពិនផងច្រៀងផងពូកែបងហើយសំឡេងនឹងគឺថាមិនលឺខ្លាំងជាងសំឡេងពិនទេហើយសំឡេងពិនហ្នឹងក៏មិនលឺខ្លាំងជាងសំឡេងរបស់នាងកុមារីនឹងដែរគឺថាច្រៀងទៅវាមូលជាមួយនឹងភ្លេងហ្នឹងក៏ស្ដាប់ទៅគឺថាអន្លងអន្លូចពីរោះរងំមែនទែនទៅអញ្ចឹងណា ណ៎ព្រះរាជកុមារទ្រង់ផ្ទុំស្ដាប់ហ្នឹងហើយដែលធំខ្លួនមនុស្សស្រីមិនបានសោះណាតែដល់តែលឺសំឡេងកុមារីនឹងច្រៀងចាប់ផ្ដើមផ្ទុំស្ដាប់ណ៎ដល់តែផ្ទុំស្ដាប់ចឹងទៅពេញចិត្តបដហើយបើពេញចិត្តណ៎ថ្ងៃស្អែកឡើងព្រះរាជកុមារទ្រង់បង្គាប់ឲ្យនាងនឹងឈោជ្រៀងក្នុងទីជិតណ៎ពីដើមឈោជ្រៀងខាងក្រៅហេណ៎ដល់តែស្ដាប់ទៅ គឺថាពីរោះពីរោះឲ្យនាងនឹងទៅចូលជិតណាចូលជិតច្រៀងណាថ្ងៃស្អែកឡើងទៀតបង្គប់ឲ្យចូលទៅក្នុងកន្លែងដែលអប់រំកម្មដ្ឋាននឹងច្រៀងណាច្រៀងពីមុនច្រៀងពីចម្ងាយហើយចូលទៅជិតចូលទៅក្នុងកន្លែងឈៀបឈានាគារហ្នឹងកន្លែងដែលព្រះរាជាកុមារនឹងអប់រំកម្មដ្ឋាននឹងចូលទៅច្រៀងក្នុងកន្លែងហ្នឹងបណ្ដោយទៅ ថ្ងៃស្អែកឡើងទៀតបង្គប់ឲ្យនាងនឹងច្រៀងក្នុងទីជិតព្រះអង្គបណ្ដោយហ្នឹងហើយមិនចូលទៅច្រៀងកន្លែងអាឈានាគារហ្នឹងមិនព្រះអង្គគង់នៅហ្នឹងណាមានន័យថាទៅច្រៀងកន្លែងហ្នឹងប៉ន្តែព្រះរាជកុមារហ្នឹងគឺនៅកន្លែងព្រះអង្គផ្ទុំអីចឹងទៅដល់ថ្ងៃស្អែកឡើងទៀតឲ្យច្រៀងជិតបណ្ដោយបាទច្រៀងជិតអង្គុយមើលបណ្ដោយចឹងណា นั่นไงบังกอบឲ្យជ្រៀងក្នុងទីចិត្តចឹងទៅហើយដោយវិធីយ៉ាងនេះព្រះរាជកុមារហ្នឹងក៏ទ្រង់ធ្វើតណ្ហាឲ្យកើតឡើងបើមើលសេចក្តីស្ងប់នៃចិត្តតែអត់មានរាគៈមកជាយូរហើយណាបងតែដល់ទៅលឺសំឡេងកុមារីនឹងជ្រៀងទៅមើលរង្កិលរង្កិលចូលទៅទល់តែចិត្តតណ្ហាកើតឡើងទៅដោយលំដាប់រហូតដល់ទៅលុះក្នុងអំណាចនៃ កុមារីនឹងហើយទៅក៏ស្រឡាញ់គ្នាបណ្ដោយទៅបងហ្នឹងហើយលុះក្នុងអំណាចនៃលោកធัวណាបានដឹងពីកាមរស់ណារសជាតិនៃក
cả bòi phô cam hai tới có bố thả đại chúng mô tham mê tổ kriếm dương nâng mình ôi đọc bò rò đợt tầy nâng ấy bị đám thung khăn mà nút xảy ở bàn bò ta đọc bê nếch chạp bà đám miên cùng nợ thả đại chúng mô tham mê tổ kriếm cứ chìa rò bò dương ấy ọt a chìa bò rò đợt tầy ấy huông hành của ma rây nâng bà đói bò kết thả bò rò na chôl tổ kriếm ọt bàn món mớ về tàu dành chân tổ quê nhá chật đại ngọp rồi ngọp mau chỉ du hơi ấy nó nâng ấy cái nó cứ thả bê rì chìa cổ mà nâng bằng chìa ở chấp nè ở bề rì chìa là bề rì chìa bày đà nó nâng ấy bị bố thầy bề rì chìa cổ mà nâng nộp bê đại lúc nông ẩm nạc này miệt tổ kriêm hơi á nâng ấy lúc nông ẩm nạc này miệt tổ kriêm hơi nâng cứ thả chấp bậc khăn và bậc khăn đào nó chấp bậc khăn nâng cứ thả chọc căn lâu trách đánh cắp bỏ rọc tương lai và ớt ôi chô tức bài niêng nâng nâng ấy huông hay niêng nâng đó vẫn nâng vào căn cũng bất đánh cắp kê cặp anh ớt ôi bình cái chô để chết niêng nâng thế huông hay đó vẫn nâng á nâng ấy bởi đây chỉ cổ mà nâng nâng bộ buộc bởi rộng bộ đi sát á vỡ nâng ấy chừng mà khởi nế lúc nông ẩm nay thì miệt tự kìm nâng cứ dặn nâng vỡ ban được nông kia nút bơi chia bay đà bơi chia đã chia bay đà nâng cứ thập ban bằng chia ôi kê chấp bơi chia cột mà nâng bị pro đánh cặp kê cặp ai nhó huông hai anh sẽ trầy và là bơi chia bằng chia ôi kê chấp là chấp bơi chia cột mà nâng hay tới có bắn đánh tranh pin ở cô á và men là mạng là mô mấy bị pro cho rắc chiều chào ấy chấn đòn chấn cứ thập bảy chia đánh tranh pin ở cô tăng pin đẹp và là người tăng bảy chỉ cổ mà nắng hay nâng niên cổ mà đây nọ là đánh tranh tăng pin đẹp tới nó tần đầu non bảy và tần đầu non bảy ấy ban tọt đo sừng công kia này khẳng cầu là sang à sầm đầu trăng chân lọt sừng công kia là từ rọp một sừng chồi đầu non bảy chờ á hay tới có sang à sầm nơi rọp một sừng cung kia nâng tới chọn lọ mà hà sầm mất hay sừng cung kia và nâng sang à sầm ruột nơi chỉ mui kia không bảy nâng tới hay bảy bồng bồ đề sát nâng có chân bồ play chơi tới hay niềng chỉ phe đi chia nâng có nơi không à sầm đốt lương chấm ăn play chơi chấm ăn mơm chơi ấy chẳng tới là ngày nào không play năng ruột nào chẳng hết á là ngày hay cô Marika năng cứ thà pe đại pre bồng bồ đề sát năng tuần non play chơi tôi thôm mò còn pi play ấy chẳng tới niềm năng có nơi à xong mà này ai chẳng tới pre bồng bồ đề sát chẳng được play chơi chẳng tới hay sao mai thay mối cao đại pre bồng bồ đề sát từ rục play chơi tội thôm không bảy nó về cọp chuồn ấy biên tập bò và tập bò nó đâu cần đa cọ không sầm mọt và là ngày đâu cần đa cọ không sầm mọt ấy tập bò nó cứ chia nẹt để ôm rung cam mà than rồi hốt tập ban sầm ra chiên miền áp hình như ai họ hà bàn thế và miền rất đó là miền rất ấy pê đại tranh bị cọ nâng mau nó cứ mau đòi rất là bò khuồn là ngày tờ rục play chơi tờ rục ai chẳng hạn ấy bỏ được phô cái chẳng hết á tập bỏ năng bờ vẫn là đo pe thôi đầm nào mà đòi rớt nữa sắp tới mơ màu cáo cái đào đấy với khơi sang phơi ngõ tập bỏ năng là khơi sang phơi bờ đó là khơi sang phơi có cho là cho từ cái này đẹp sang miền sang phơi năng can là sòm năng đó là cho tới khơi của Marika là phe gì là bỏ phe đồng bồ đi sạch nè nấu non à sầm nằng giống đó, hay tới khơi tập bò nằng món thì muôn ở chùa từ cuồng non à sầm tới hay có bồ bịa từng lại thà xôm lụm cha nằng cuồng chăm sân cho tùm rầm nhom nhom mà cha nằng chấm ăn phô chén đi hà chỉ ăn giống đó là ngày hay tới có sầm tai nhạc cặp kệ đi cha luông lôm tập bò đòi mì dìa sậy giống đó họ là ngày có mà rầy nằng vừa ơi tập bò nâng để mau đòi ạc à ca tàu vinh ọt ca ớt bò tàu vinh ọt ca đạch chiền nâng ấy chè chiền cái thích và đòm nạch này rìa kiện chặt đại cạt là ớng ná nâng ấy lô bạp thả đốt sắt cái ai đại kê cách xa lạp bạc ọt tầng bì chăng cứ thả hào tơ lên rùi nâng ấy hào tơ lên rùi
pruh tae camera kia nang kaat lang chae chien oh rleing bơ oh rleing tau tau veng ot kaat nau ngkuy samlang meul mok robos nieng nang knong asram nang rohot chang na bơ ot chong chaing ta na te nang hai nau pe dae chat nang chuap chompe hai keu thveu antarai dol kosol a thua tang lai tang puong tau chang na yeung meul andor rathien tau chang a priep do chiek ai dae bak slap nau chang a hay cô Marika nó ban nơi không tin nó bánh một ngày và lúc đó pe là nghe chân tới hay Prebrom po đi sát đã chân tập bài play chơi nó có tập lập màu vinh là người tập lập màu vinh tập lập màu vinh tập bò nó đăng thà Prebrom po đi sát tập lập màu vinh rốt cái chân và rốt cái chân tới rốt cái chân tới Prebrom po đi sát cắn táo đánh tạm và đánh tạm tập bò nắng kết thật đánh chặt xâm lập tập bò nắng màu ấy nhảy nhảy bộ quần kì ấy chẳng á ná bộ này đánh tam từ tập bò nắng nó pe đại prebrompo thì sắt đánh đánh tam tới tập đào sầm mốt chấm ran chiên rồi chạy tập hay phong ấy phong chẳng á ná thôi sầm đại nhạc ca ra họ tự ban làm ăn tích bộ lệ cái đào sầm mốt bắt đầu này thế lệ không tức sầm mốt mình tuần đào cái này chưa rồi thế lệ không tức sầm mốt nâng tới hay tới ban Prebrompo đi sát có kết tha tập bọn này cào máu cứ mọc ta mà cả đòi rớt rồi bọc luôn ban đã đào pe tàu vĩnh bài chi tàu ắt cả nở máu mọc ta mà cả tàu vĩnh tàu ắt cả triệp triệp đằng tha tập bọn nâng cứ bọc cát chi ta chi này nè chạy chạy cổ so là thua chạy chiến ấy ở hai đời xa tệ miệt tục kriêm ấy đó nè đời xa tệ miệt tục kriêm năng hài hãy tới bán Prebrompo đi sát của bộ thả dưỡng cua tại chiếc tì bưng ôi đo tạp bỏ nặng nè miền đây thả rung lực tạp bỏ nặng chẳng á nó phổ cua chiếc tì bưng đo tạp bỏ nụ đôi cho nó hai tớ có tớ bộ nè bộ bịa tương lai chô nâng chân này sống một nâng hai tớ có bộ bịa tương lai thả à phê chữ miền này về rismăng xã giang ở kèm mẹ ếch thị gia mì xây phiêu vệt thầy gia cân thoa sang xây tựa xế mẹ hâm mẹ hăn ở về là ngày lốt máu ta mà cá đòi khuôn anh lơ tức mình bài cho lột miền này thầm mò ta mà cá nóng ọt miền chuẩn tức anh tích thế bà nàng ấy mình ôi tức bay cho lúc xong bay ta mình tích thế đôi ông nay này rất lúc cho lúc cho lòng đôi sạch trấy có lịch cho nóng xa một thùng nè đó ta mò chụp chung biệt nâng sạch trấy nâng tới cứ thả tàu vinh ọt cá thuyết nóng xa một bà đôi bà thuyết nóng xa một bàn bố ta tự tiết thả a quân đợt này mô hà mì dì bàm mẹ chạ rì dạ vị cao bà nà xây tên tệ nắng vệ tích phán nế a rạ ca bà rệ vệ chì dì thò mặt đá xây tương lái rù mê nhăn bò rõ ôi vô vô nâng bà rê bà rông bô đi sát đó ná bà rê chì cụ ma ná đài khơn tạp bọc nâng thuyệt nông tức hai tới của bô thà thò mặt đá xây tương lái rù mê nhăn bò rõ ôi vô vô miền mì dìa chả ơn nhanh bà mẹ chạy dạ thua ôi cầm ra mới tập bò nông ngọp ngọp đòi hôm nay chiên ấy ná nơi tại thua ôi kì lê nó ngớp lang mô ba ná đặt chiên cái tích nâng đặt chiên cái tích nhanh bà mẹ chạy dạ thua ôi cầm ra rồi mình lịch cho nó ngả bài buồn lịch cho nó ngả bài buồn bằng đất bò rõ đăng cho bà dạng đi hái cậu bấy chiên này chìa huyên ông pi trong ngày miền này là cầm chôn được chết khởi nhảy chia chạy nhảy chung ai từ chẳng á nâng Prebrompo đi sát rùm lực ta bỏ nâng chẳng á nâ bỏ dân ê ta ốp xê quân tế chăn tệ vi chăn tệ xa vi thì nên ở vi chia tệ vi tô vi sàn thà năng khắp băng ạ nụ tệ hành tế nặng sà trây tiền nút chô tàu cốp rốt bỏ rõ nát đòi dự đầy bình chật cái đấy đòi trọp cái đấy tàn đốt bóng phai bỏ rõ nút oi vì nế dàng chập đối chìa phương đại chết nâu lùm nâu rồi bọc luôn là người dân mới tập bọc nâng miền miền cun đỏ cây lên để cắt cho nhóm pi sở mạp bạch miền áp hình như chìa đào mới đó là người lúc tệ
không ngọn nai này sẽ trầy hay cứ thay chạy cái tích vào chạy cái tích viên nè cổ xa là thua thân nạ chiên nâng khá miên xa lá nâng ấy khá miên xa lá tê vào đôi chìa phương để chạy lùm nâu chẳng chạy cổ xa là thua rồi bó tạp bó nâng rồi lên vào đôi phương chạy lùm nâu chẳng cái tích tí ọc miên xa lá chẳng á tầng ấy chẳng bàn chiên là khá nông thua đại lục bình dô thà ạ phê chìa miên nê vì rì smân nâng cứ thà cà tức để mình cũng ra được nó chân thì dây bình vô để thật tập bỏ nâng khó màu ta mà cả nó thua ôi tức rồi lúc mình bán cũng ra được mình bán vô mô ta mà cả nó miền tức ấy cũng ra cả bỏ nâng ấy tức mình cũng ra được mình làm chùi ấy thế mình bỏ trâu tức tự tiết mọc đôi rất ta mà cả nó anh là mình xây phiêu vịt thầy giá ná phiêu vịt thầy giá nâng cứ bán đó phiêu vịt này ca chú lục chú lòng chân vấn mó đời rất là đo tình cho lúc cho lòng dùng mùi nâng sạch trái đòm này này lúc cả xếp nào lúc ở thù nâng có nâng ai à quân đặt này mô hà mìa dì đòi mìa dì rò bọt sạch trái nâng đòi mìa dì rò bọt sạch trái để bùi bà rò vì lùa nâng ná bùa đời chú nó tập bò nâng cứ lịch chọc nông hà sạch mọt bà đòi đòm này này ca mà quân để chú mùa thà miền mì dìa chả nó ná bụt bọc góp đòi phiệp tiện tiền chạy xong đây à cặp kệ già nắng thôi ôi tập bọc nắng chọp chùm bệ chọp chùm bệ nơi tì bằng phót cứ thả lệ chô tơ nực nông xong một tờ nâng ấy chẳng bán chìa để thả mì dìa rồi bọc sở trầy nắng xong đối đại bút đầm rạc trả thả mì dìa chế ta mà rây chạy viết sau cá rô kia chỗ bắt tờ vía khả ra viện vân thần địa chế ta mạch chỗ bà xa cụ hà là gì á ta sổ yô vi xa xê bò sáu sau nệ rì sổ nệ rì thiệp mì mùi tiết sẽ trái tiếng ní miên mì dì đô chết ngay bằng đá côn nè ngay bằng đá côn chẳng bọc bọc bình chọt á nè mì dì nó cứ thả chỉ cương bọc bình chọt đô chết ngay bằng đá côn đài dường mơ tao khơi những tam bích bọc mình chọn chơi nghe bị ớt miên ru riêng ấy bích bọc cắt để ta đó là cái này những xôn từ tề và nâng về chỉ cương bọc mình chọn chẳng là ngày chia ti đài soi sau chia ti cắt này râu nè chia ti ôp trop sợi tiền đi miên à chia sợi đỏ rừng râu chia chùm non sầm rạp tròn chia ẩn tiện này xịt đầy sập chia củ hia sầm rạp nâu rồi bọc mai chửi rì bỏ ra na tục chất không sợi tiền nút bỏ rọt tương lai nó chung bỏ thá bỏ rọt thọc tiệp nâng bố bốt á bỏ ông trung tra xâm đáy thì chỉ bỏ rọt thọc tiệp từ tiết á nè tại lúc nông ẩm nát này sạch trầy á ná nâng ấy chân bàn chìa lúc bình dô là thập prâm mà chạy rì chạy vị co bà nà nâng cứ thả nhăn ca bộ bớt đọc rà xá cứ mê thân ở vị rà tệ prâm mà chạy rì chạy ôi cầm rạc miền này thả chìa bỏ quốc là vi chạy ca bỏ đi phô cam nó không lúc á nè bắn tới lúc tới lúc không ổn nát đây sẽ trái cứ thật vừa ai bông mà chạy dễ thua rồi biếp nâng cầm ra cả nâng đồ cũng nứt chánh á ná cầm ra bình chẳng tờ hay xây tên tệ nâng cứ thật thăm ở đá sẽ trái tiền đi để chung bố thả rồi mình lịch cho không ổn bài tương lai nâng cứ thật bố tại vừa ai bông mà chạy dễ thua rồi bỏ bỏ qua để ngọp rồi ngọp nơi kể lấy hai ai cầm ra nâng cứ thật rồi mình lịch cho tên là không là bài dự phùm nâng ai nhỉ nâng để thật thua ôi cũng rác thua ôi lịch cho tên không là bài dự phùm á ná nâng ấy châm nay tập bỏ nó lúc sẽ đạp bịa rồi bỏ bệnh bồn bồ đi sát dạng này hai tớ nâng bệnh bồn bồ đi sát chô rung lực nâu nâng mọt sầm mọt á ná để tập bỏ nó cũng bông là thuyệt tức sầm mọt nâng ai bỏ chô rung lực chẳng tớ hay tập bỏ nâng sẽ đạp á nâ sẽ đạp bàn bỏ sẽ đạp bàn hỏi tới có bàn thư chiên đài chạy tòm này rìa kia nâng ôi cát lăng vinh miền ấy thật chùm ràng chiên nâng ôi cát lăng vinh hỏi tới có học lăng tự lưu ạc cả vinh tờ bộ ấy bàn bệnh bồn bồ đi sát cứ thà tà bọ ní chiên nẹ đã ọp rùng màu khai dàng ní tờ tam plâu ạc cả đô chìa bôi rổ cả miền ấy thật bồi rồi ca nó về xa về đôi sầm lây để việt đại tờ tam khiol chẳng á nà này tờ bò đại ban chiên nó cứ ta khuôn lốc xa đôi sầm lây chẳng vợ đôi rất là bò khuôn nó đôi bồi rồi ca chẳng sùng bay ánh có nhang chiên ở cả hỏi có tờ tam mà ca
đôi ta bỏ nì bà rôm bồ đi sát tờ kàn à sròm nòm srei nô tờ kàn plâu đà miên mà nụ ruột nữ bánh chun tờ đại biệt thà niên chô tờ lọp tờ chó hỏi có chô bà rây sang à sròm khôn nông phù mà phía nâng nòm bà rôm bồ đi sát tờ lọp qua sròm vinh nòm phía đại dìa nâng tờ kàn gần lên tì bì chung chôn đà miên mà nụ chân có ấy chẳng tới có bạp niên nâng thà tờ chó nâng ấy niên tờ chó tờ bỏ nó niềng từ cho hỏi thấp đẹp rồng bồ thì sát tờ lọc chôn bởi vĩnh ọp rung châm ran chiên ở ca thấp ở này ọp rung châm ran chiên ở ca miền áp hình như hai tới rồi bị chốt tệ tờ can pro mô lô tờ này tờ can pro mô lô nông tì chết tì tờ khẳng mục tờ bán bệ thầm miền bộ phía bóng trông nông bộ thô tế xin anh mộc xâm đại hai tới có trông bộ ca sạch chạ thù á ná này ấy bị khổ để ọp sốc nông ca nó này rồi bị chọp sạch chạ thù bán xâm rạch ban xâm rạch sau ta bắt đi phòl bị khổ đã chọn sắc bố hôm nay này mẹ tự kìm kháng đào mà ná nâng ấy ban xâm rạch sau ta bắt đi phòl tớ hay chùm này bởi chì cổ mà đã chung mùa tha ạ nật thệ gần thệ cổ mà khăn nông cao nó cứ bởi ta thạc cuột ban mô chì bộ bốt đó bởi nó khăn nông cao nó thùm khăn mà nụ xoay mình ba nó bởi chì cổ mà nó bởi nâng ấy sợ trái chô tự chích dông á sợ trái bác có dông đài nè phần đó đó từ lúc nông âm nai này của ma ray đã chia sợi rồi bám nắng mỡ là ngày ngụp ngùa miền đây thả ngồi ngụp từ miền tây đó nữa là ngày đánh cắp bờ rót ở tây tây mình ở từ cái bài tiếng bị đá mình trôi chất mình bình chất sao từ lúc nông âm nai này rìa kia hỏi cứ thả thui ao vùng ven vùng vòn từng chăng à phần để chọn cái đó từ từ bùa từ đâu nông prey từ pin nè tới có khởi tố và khởi tố xong về tới non phía địa nhân tập lập màu vinh tới chấm ran chiến bàn tập can pro một lâu tới hay tập bò bây giờ chỉ cổ ma này bây giờ chỉ cổ ma nết thế còn theo cổ ma nó cứ thả bàn màu chỉ bộc bột nằng nằng chỉ tu ông bề bồng bồ đề sát non can nó hết á nằng ấy bàn màu chỉ bề tập thạch cột này ai và nằng ấy sống sôm nhiệt nhôm bột bồ đề sát chỉ là thà nam mô tân niệm tăng ở khnề và